Победы в Великой Отечественной войне — великий праздник. На этой войне погиб мой дед. И мне очень важно, чтобы будущее поколение знало, какой ценой завоёван наш мир. Историю моего деда расскажет моя дочь. Меня зовут Соколова Лиана. А это мой прадед, Филиппов Степан Иванович. Он был призван на фронт с Кильчиюрского сельского совета Ижемского района Республики Коми 23 августа 41 года. Красноармеец-пулемётчик 28-й Невельской стрелковой дивизии 88-го стрелкового полка. В декабре 41 года был ранен, направлен в госпиталь. С госпиталя прибыл на побывку домой. Но дома пробыл недолго, вернулся на фронт. В сентябре 42 года у него родилась дочь, моя бабушка. Но, к сожалению, прадеда тогда уже не было в живых. Он убит в бою 25 августа 42 года, защищая город Великие Луки. Захоронен в деревне Ступино Псковской области. Я помню, я горжусь. Великӧй Отечественнӧй война эз ордйӧд ни ӧти семья. Дорйыны Родина мунісны и мамлӧн куим вок. Ладыгин Григорий Андреевич веськаліс война вылӧ 1943-ӧд воын. А гортӧ воис сӧмын 50-ӧд воын. Мӧд вокныс Ладыгин Василий Андреевич. Сійӧ веськаліс война вылӧ 42-ӧд воын. Но сентябрь тӧлысьын 43-ӧд воӧ сійӧс демобилизуйтісны ранение вӧсна. Колис кыкнан коктӧгыс. Коймӧд вокныс Ладыгин Иван Андреевич веськаліс война вылӧ, но декабрь тӧлысь 41 воын вошис без вести. Ме кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ айму дорйысьяслы, кодъяс дорйисны ассьыныс чужан мусӧ, вермисны вӧрӧгӧс. Зэв ыджыд аттьӧ ӧнія ветеранъяслы да тылын уджалысьяслы. Дзоньвидзалун тіянлы! Победа лунӧн! Ме тӧда, мый сэтшӧмыс сійӧ, и подъя синявинса нюк, няйт чуръяӧн шыблалысь биӧ, ме нулі жӧ Комисянь юр. Синявинса нюк, синявинса нюк, синявинса нюк, синявинса нюк, ми пуктім сэн сюсъясӧн юр, ми пуктім Победалӧн лун, Победалӧн лун, тэ паметьысь некор эн вун. Сэн кок улын ватлалысь олис, и ӧні на вежсьыным пӧт. Эн дивитӧй ловйӧ, мый коли, кыдз коли ме ачым ог тӧд. Синявинса нюк, синявинса нюк, синявинса нюк, синявинса нюк, ми пуктім сэн сюсъясӧн юр, ми пуктім Победалӧн лун, Победалӧн лун, тэ паметьысь некор эн вун. мед олӧмыс онькясьӧ шудӧн. Но вуджас кӧ миян би, лӧз эрдъяссӧ пиянӧ кутӧй, эн некодлы сетчӧй и ті. Синявинса нюр, синявинса нюр, синявинса нюр, ми пуктім сэн сюръясын юр, ми пуктім Победалӧн лун, Победалӧн лун. Тэ паметьысь не